Awle, a hehpih huai mahmah Daw Mya Hwen kum 80 pha in ah, amah pen in ah ta nei hi mah ta se leh, a ta hong goltoh takteh zi nei-in, zi a neih khit tak ciang bangin ah kum 5 in ah khatvei zong a nu van kik lo zezen hi. Tua ahih mah bangin ah genthei takin ah mite simmawh, mite cilphih a na thuakna tungtawn panin ah Jesu thu hong mukha in ah a pianthakna a testimony gen ding hi hang. Zaknop mahmah cih ciang bek hi loin ah a thuak gimnate khansapi in ah hoih takin ngaikhawm leng ka lunggulh mahmah hi. Awle, i thu ah i lut suk ma in ah KT channel subscribe hong piaksak nai lote nong na piaksak unla, tua ciang FB lamate zong follow le share pen kingah hi, nong na hihsak ziahziah un, nong na share sak ziahziah un cih tua a thakin ah a kivaikhak a kingen hi hang ei le maw. Awle, gen suk pah ni. Ama i pau dan na pau ni maw. Tu in ah kei pen ka hih leh kum 80 sung ka lut ta hi. Pasian in ah thupha hong pia in ah tapa khat ka nei hi. Ka pasal pen kamsiatna tawh hong si baih in ah, tua ka tapa pen kei a dingin ah ka kingakna lianpi khat ahi hi. Amah it cihtakin ka it a, hoih takin ah ka vakto hi. Ahi zongin ah, leitung ngeina bangmah in ah zi hong neito in ah, tua zi hong neih khit tak ciangin ah kum 5 ah khatvei zong hong van kik nawn het loin ah tua bangin ah kei pitek guak hong koih hi. Tua ahih manin hih ka tapa i siatna le hoih lohnate tuni in ah ka gen nuam kei hi. Tua ahih mah bangin ah kei vai-ah lut ziau ni. In ah kei pen tua bangin ah kei guak ah om ka hih manin ah ka lung zong zi ngaungau mah in ah, ka lung zong kia ngaungau mah in ah, ka heh zong suak in ah, a bang a ci hi peuhmah ka hiam, a koici peuhmah ka hiam, kei kamsia tak ngei maw lawmlawm ci-in ah, kei le kei ka kingaihsutna ka om a, ka hatnate hong bei kuankuan in ah, ka lawmte in ah hong taisan kuankuan hi. In ah themcik khat beek pak lehang, ka hat lai in ah lawm tampi ka nei a, sum ka neih lai-in zong lawm hoih tampi tak ka nei hi. Ahi hangin ah ka kum teng tam in ah mi laka om zong ka namsiat pian tak ciang, aw, mite adingin ah bangmah ka sep zawh loh tak ciangin ah, tua nidanga ka lawm hoih penpen ka cihte in ah hong mangngilh ta uh in ah hong thei nawn pha lo mawk uh hi. Amau kiang khawng hawh leng zong hun nei keng man keng, na na tu hi siat o cih dan bangin ah hong paisan ziauziau uh hi. Ka neih lai-in, ka pil lai-in, ka siam lai-in, ka hauh lai-in, ka hoih lai-in ah lawm le gualhau mahmah hi mah ta se leng, kum 80 bang ka phak ciangin ah ka inn ah hong hawh ding khat zong hong om nawn lo in ah ka dam lo thei zel a, tua ka dam lohna panin zong zatui, zaha hong va leisak pakin cih ding mahmah zong kuamah ka mu nawn kei hi. Kuamah ka ngah zo nawn kei hi. Tua bangin ah dam lo in ah kei le kei in ah thala in ah tua bangin ah ka om to a, dam zel in ah, na zel in ah, tua bangin ah ka om zel hi. Tua le khatvei nilum tang awi in ah inn mai-ah ka tut hithiat laitakin ah ka vengte nidanga hong hawh ngei khol lote khat, nupi khat, hong hawh to in ah, nilum tang awi khawm in ah pau khawmkhawm, pau khawmkhawm in ah, na dam hiam, tu sung teng lang mu ngei lo ka hih cianga ci-in ah, hong dong toto, hong dong toto in ah, holim khit ciangin ah tom gen leng, lawm aw, tuni ko kikhop ni hi in ah, nipi ni ahih manin ah ko kiangah hong kikhawm ve, i paikhawm dia na ngap nam, hong ci-in ah hong zol hi. Tua le kei zong Khristian cih pen thei, a Pasian uh Jesu hi cih zong thei, a hianga zakna ciang bekin tel vet lo, koi dana biakpiakna pia uh, koi dana kikhawm uh cih zong thei ngiat lo ka hih manin ah ka tha pen dah peuhmah hi. Ahi zongin ah tua ka lawmnu in ah, a nidangin zong ka nat ciang hong veh tangtang in ah, zatui khawng bang zong amah in ah hong vansak zel ahih manin ah ka maitang zahtakna tawh hong zui le ngai ve ci-in ah ka zui hi. Tua le tua ka lawmnu tawh kithuah in ah biakinn sungah Khristiante kikhopna ka va kikhawm hi. Tua le ko i biakna ci ni a maw, ka Pasiante uh ka biakna uh a milim kisuang zeizai dan in ah na om vet lo in ah, a Jesu lim mahmah zong kisuang lo, a bang mahmah zong kisuang vet lo in ah, tua dan in ah biakinn hallpi dan sungah hong lutpih hi. Tua ciangin ah kei zong kuamah la theih nei lo i cia lut sung milmel mai in ah, ka lawmnu a din le ding, a tut le tu cih dan in ah om in ah, tua le kei pen khuadakdak mai hing. Khuadakdak in ah midangte pen lawp thei lua, zong maitai thei lua, pi aw hih lamah hong pai in, pi aw hih tengah hong tu in cih bang dan in ah hong ho ngeingai uh hi. Tua ciangin ah kikhop tuah bang ciangin ah hi mahmah lo, mite in ah hong hehpih in ah, pi aw nang koi pan na hiam, na dam hiam hong ci in ah hong nosiat in ah, heu hih tengah na zatui lei nading cih bang in ah hong pia ngeingai, amau i neih tawh kituak in ah 1000, 2000, 200, 500, 1000 cih dan khawng in zong khen in ah, pawlkhat ten 10,000, 10,000 bang pia in ah lamdang ka sa lua hi. Hih Jesu phatna sungah, biakinn sungah ka om a kipan in ah ka lungsim pen vana khai bang ci diam aw, van gik khempeuh bei a suakta heuhau hi, heuhau dan khat in ah ka om hi. Tua panin ah cidam takin ciahkhia in ah inn ka tun takteh bang ngaihsun ka hiam cih leh, Jesu a kici pen koici dan ahi limlim tam, Jesu i cih pen koi dan ahi limlim tam cih pen theihnop mahmahna ka lungsim sungah ni khat sung tua dan in ah om thapai mawk hi. Tua ciangin ah tua dan a ka kikhop lah nuamsa mahmah, Jesu phat a tua dan a om lah nuamsa mahmah. Jesu pen a koici dan ai tam, mi vom ai tam, ai kei leh mi kang ai tam, a zahtak bang diam, a koici dan mi hi limlim hiam cih pen ka lungsim sungah theihnop mahmahna khat hong om mawk hi. Tua le kei zong tua Jesu kiangah, Jesu aw, nang pen a koici dan na hiam, a phat tak ding mah na hiam, a biaktak ding mah na hiam, ai kei leh nang pen kote, ko i Pasian biak dan a na hoih hiam, na mel pen suai zawng pian maw, ai kei leh vom na hiam ci-in ah, ei pen a Buddhist ah kikhangkhia lua mahmah ahih manin ah, a Pasian mahmah zong a biaktang loh a gawng geigai khong ahi tam cih khong ka lungsim ah hong om mahmah pitek cih ciangin maw. Tua hi ciang a, tua le tua bang a ka lungsim ah hong let mahmah cia tua dan a thu ngen. Tua le tua Jesu mu ngei in ah zan ka ihmut laitakin ah ka mumang in ah Jesu ka mu hi. Tua Jesu pen puankang silh in ah hoih hiahua peuhmah in zahtak bang peuhmah in ah tua ka mu hi. Tua le amah pen ka mai-ah hong pai phei suak in ah, ka pam deuh ah pen kongkhakpi dan om in ah, tua kongkhakpi ah lut phei suak in ah, kei zong aman hong en tuan lo, hong ho tuan lo in ah, lut phei suak ding a kithawi lian hong le-et in ah, ciangin ah mun khat lam en suk in ah, hih en in hong ci in ah, ka et suk leh, tua ka et sukna panin ah pak kung khat a pak ziziai laitak ka mu hi. Tua pak pen ko milim biate a dingin ah, ko Buddha-te a dingin ah tua pak kung pen kum khat a khat vei ta a pak ahih manin ah, hihte pen pak citak kungte hi ci-a ka ciapteh uh hi in ah. Tua hi mah bangin ah ka lungsim ah tua laitakin ah bang om hiam cih leh, aw, Jesu in ah kei a dingin ah a tawp dongin citakin, hih pak kung bangin ah citakin kum khat in khat vei ta pel lo a pak mah bangin ah, nang zong kei a dingin ah hong citakin hong ci ei ve maw cih pen ngaihsun pah. Tua ka ngaihsut khit lian ciangin ah khang lo hi. Jesu aw, nuam mah si nge tua bangin ah, nangmah in ah kammal tawh hi lo in ah, a thu tawh, a lim tawh hong lak na hih manin ah nuam mahmah ing, ci-in ah Jesu tungah lungdam ka ko pah hi. Tua tak ciang pak kung bangin kei pen a citak mahmah le a kizang ding, biakna sungah a kizang dingin ah Pasian in hong deih hi, ci-in ah kei le kei a kimuhna nei. Aw, Jesu in ama a dingin ah kei pen citak takin a om dingin ah hong deih mahmah ahi ve maw. Aw, lungdam mah si nge Jesu theih khak ka hih ci-in ah kei le kei in ah ka kingaihsun a, tua kipanin ah Jesu aw, nangma dingin ah tuni a kipanin ah ka citak ding hi. Nang a dingin ah ka nungta ding hi. Na kammal ka zui ding hi. Na thu bangin ah ka kalsuan ding hi, ci-in ah ka gen hi. Tua khit ciangin ah biakinnte ah kikhawm zel in ah om zel hi. Tua le nuamsa semsem in ah, khatvei pen nuam ka sak mahmah laitak dam lo sese hi. Dam lo in ah ka om laitakin ah zato va lum hi. Tua ka zato lupna panin ah pastor khat in ah ci-in ah, "Nu aw, nang na bang dam lo hiam? Thu kong ngetsak thei ding hiam?" hong ci-in ah, "Hong ngetsak o," ka ci hi. Tua le tua pastor pa in ah, "Ahi hang nang biak Pasian min tawh bel ken hong ngetsak thei lo ding, i lem na sak kei le zong phamawh kei, ngetsak dah ning aw," hong ci-in ah, "Hi lo hi, sia aw, bangbang ahi zongin ah thu ngetsak in, ken pen Jesu min tawh thu nget deih ngiat ing, Jesu min bek tawh thu nget pen letkhan ing," ci-in ah ka gen hi. Tua ciangin ah siapa in ah thu ngetsak in ah, tua khit sawt lo in ah cidam takin ah zato panin ka tuak hi. Tua mah bangin ah Khristian sungah nungta ta ka hih manin, Khristian ngeina le a kithuhilhnate uh biakinnte ah ngai toto in ah, a sawtna ciangin ah tua Jesu min tawh tui kiphum kul hi cih pen ka mu hi. Tua hi mah bangin ah siapa kiangah kei zong tui kiphum nuam ing ci-in ah ka gen a, siapa in ah Jesu Khrist min tawh tui hong phum hi. Tua ciangin ah ka lungsim pen nuam lua mahmah ta. Tua bangin ah nop cih taka nop laitakin ah ka lawmte in ah bang ci hiam cih leh, hong kileh kik mengmeng in, tua Khristian sung khawngah eite tawh bangmah kisai lo hi. Tuate namdang biakna ahih manin ah hong kileh kik lel inla, i biak Pasian ngeina mah ah hong ciah kik in, ci-in ah hong gen in ah, tua banah amau thute ka up loh ciangin ah, ka zuih loh ciangin ah, hong gensia, hong gensia uh in ah, ahi lo lo in ah, mi kician hi lo hi, mi thuman hi lo hi, sum le pai deih bek hi cih bang khawng in ah hong gensia gawp mawk uh hi. Ahi zongin ah Pasian deih pen ei hong gensiate thuhkikna hi lo a, ei tungah hong mawhte en maisak ding cih hi ngiat mawk ahih manin ah, ei tungah hong mawhte khempeuh pen maisak ding, hong gensiasiate zong thuk vet lo a maisak ding na hi in ah, tua pen Jesu ka biak a kipanin ah ka lungsim sungah hong teng lian ahi hi. Tuma in ah Jesu ka biak ciangin ah, tuma in ah Jesu ka biak ma in ah ka lungkham den, hehna thangpaihna sinsona om den, khasiatna thangpaihna om den, ka tapa mahmahte zong a koici hiam ci-in ah, nisim ni hong suak phet leh, zingsang khuang vak phet leh, hehna tawh thangpaihna tawh a thokhia den nu khat ka hi hi. Ahi zongin ah Jesu ka biak a kipanin ah tuate khempeuh panin ah kikhel in ah, heisuk, heitohna, heina khempeuh ah maitaina, lungnopna ci-in ah la a om mah bangin ah, heina khempeuh maitaina hong suak in ah, ka tapate thu hong kigen ciang zong ka lungdam in ah, aw, a dam ding uh thupi ei, amau bek na nungta zo hen aw, amau nupa bek na kilem hen aw ci-in ah thu ka ngetsak ziau a, ka lungnuam mahmah. Kei tawh kisai la, hong it hong ngai thu um mite in ah, aw, pek khat pek nih pi aw, he aw hih, ci-in ah hong khen veuveu, tua teng nangawn zong tu ciang dong a gai zo lo khat ka hi hi. Tua hi mah bangin ah Jesu gumpa honpa a ka san ma a ka nuntak zia pen mi haza, mi gensia, mi langpang ahi kei phial le zong lungkimna cih bang a om ngei ngiat lo. Biakinn ah city lamah va pai leng zong tua dan mah va pai in ciah kik a ngei mah a bang denden khat ka hi a. Ahi zongin ah Jesu tawh ka kimuh ciangin, tua Jesu thu banga ka nuntak tak ciangin, ama kammal om mah bangin Jesu Khrist min tawh tui ka kiphum khit tak ciangin ka lungteng nuam in ah, tu-in ah si leng zong vangam a tung ding ka hi ta a, nidangin si leng hell gam a tung ding hi napi ing, Pasian itna, Pasian in ah ama itna kei hong ngahsak, hong tangsak kha ahih manin nakpi takin lungdam ing ci-in ah nisim nisim in ah Topa tungah lungdam koh ding bekbek leibat in ka nei mai a, Topa tungah leibat in ah ka neih mah bangin ah zingsang khua vak peuh le tho in ah thu ngen in ah Jesu tungah lungdam ko in ah, tua bang mah in sun ah lungdam ko, nitak ah lungdam ko in ah, tua bangin ah ka nuntaknate ka zang to hi. Tua hi mah bangin ah, hih bangin ah ka nuntak a kipan in ah, ka nuntakna sung mahmah zong ka cite hong dam in ah, ka lungteng nuam in ah, Jesu in ah gumpa ahihnate ahi zongin, tanpa ahihnate ahi zongin, honpa ahihnate ahi zongin, tuma a ka nuntak dan lui khempeuh ong khelsak pa in ah hih Jesu Khrist ahihna pen teltakin ah ka thei a, ama hangin zong nopsakna tampi tak ngah ka hih manin ah ka lungdam mahmah a, tuni in ah ka testimony ka genna a ngai mimal kimte in ah Jesu Gumpa Honpa le ama dinga citak taka i nuntak nak le ei a dingin zong amah ong citak in ah ei a dingin ah na hoih tampi ong sem hi cih tawh ka thu ong khup nuam ing. Ong etsak mimal kim khempeuh Topa in a thakin thupha ong pia ta hen.